Cas tau peb hnub no tsis pom ntev tuaj saib kuv li ne, sim mus saib seb ua dab tsi lawm. Ntev, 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 koj mob qhov twg los yog koj ua li cas lawm na, cas koj tsis tuaj saib kuv li lawm Ntev? Ntev, Ntev, koj ua li cas koj zoo li koj lawm na? Tuaj los pom. Aib Ntev, yog koj mob qhov twg ua li cas koj yuav mob hnyav tag npaum koj li na? Pom, npawg ua kuv lawm. Ntev, yog vim dab tsi es koj ua li cas npawg ho ua koj los? Pom, twb yog nag hmo koj nrog qos liab mus lawm, kuv los caum koj, kuv hu nkauj ib tug ci teb, nws pom nws los zoo nkaus li koj, kuv mus khawm nws. Ua cas kuv zoo siab kuv rov qab tig los ntsia nws, tsis yog koj, yog ib niag poj dab los ntxuav poog, kuv ntshai. Tseem los pom ob niam txiv dab sib thab hauv paus ntoo, kuv ntshai. Pom. Aib Ntev, ua li cas yuav txaus ntshai ua luaj li os es, yog li yuav ua li cas koj thiaj li zoo no? Pom, yog yuav kom zoo ces koj rov qab mus hu kuv plig. Ua, Ntev, kuv twb tsis tau txawj cov thaj hu plig ne, xyov yog muaj tsawg thaj diam. Es saib koj yuav kom kuv mus hu leej twg tuaj hu koj plig los mas? Leej twg los tau pom, yog koj tsis hu kuv plig ces kuv tsis tau pom koj lawm. Ntev, ua li cas yuav mob kuv siab luaj li. Koj thiaj nyob no tos kuv mam li khiav khiav mus hu qos liab tuaj, wb mam li hu koj plig na yom. Koj thiaj tos txhob rau maj tuag na. Tsuag tsuag, kuv yeej tsis tau maj tuag li os. Tsam ib chim kuv tsis pom koj lawm pom os. Tsob paj no tsheej hli no tsis ywg ne, ywg rau soj. Ua, muaj kav zeeg thiab lawm yom. Poj a, koj xwb sav. Yog kuv xwb los mas Qos Liab. Koj tuaj muaj dab tsi poj a? Qos Liab, twb yog hais tias kuv yuav tuaj hais koj hais tias tam sim no Ntev mob hnyav heev lawm es koj cia li nrog kuv mus hu Ntev plig no. Ua yus, Ntev mob xwb ces nws mob nws los mas, thiaj tsis khuam kev os. Es koj thiab kuv wb twb zoo sib hlub os. Qos Liab, tab sis mas ntshe yuav ua tsis tau li koj, wb yuav tsum tau mus pab Ntev tso. Vim yog hais tias tsam lwm hnub Ntev tuag lawm Ntev ua dab los hem wb hos. Ua tiag poj os, tab sis mas yog kuv mus pab lawm mas koj yuav tsum tsis txhob tham Ntev lawm lauj. Ua li ntawd los mas Qos Liab, koj kav tsij mus kuv mam li tsis tham Ntev los. Ua li los mas. Qos Liab, es koj pheej ywg tsob paj ntawm koj ua dab tsi na? Poj os, kuv ywg es lwm hnub txog Valentine es kuv thiaj tau dej ua Valentine rau koj na. Qos Liab, koj hais tiag los hais dag na? Hais tiag ho poj os ho. Yog li ces rau rau siab ywg kom nws loj loj na. Aw, yog li ces wb mus los? Ces kuv ywg kom tag nrho wb mam mus yom. Mus lauj. Ntev, koj mob li cas? Koj puas tau tuag na? Tseem tsis tau. Ua tseem hais lus koj poj os ko. Hais lus kawg los mas Ntev, koj puas kheev zog na? Tsis kheev li. Koj hu plig es xuas Dab tsi hu koj plig no ntev? Kuv muaj qaib. Pab os los zaum pem no. Pab os yeej zaum pem no ces kuv tsis hu lawm. Ntev koj ua siab, kuv zaum sab nram no xwb os los. Qos liab thiaj li kam hu koj plig, koj thiaj zoo sai sai no mas. Pab os pab npaj, kuv hu ntev plig hu ib los mas ntev thiaj li zoo os. Yus npaj dab tsi no qos liab? Tsis muaj dab tsi, tsis muaj qaib, tsis muaj qaib ces npaj kiag tab los wb khob qhov rooj pem xwb los mas. Qos liab, yog nqa li ntawd xwb thiab hu tsam qhov rooj, tsis hu pem qhov rooj tsam ib pliag ntev tus plig tsis los ne. Yog tias tseem muaj li koj, mam li mus hu pem kev yom, hu pem kev tshuam tsam peb mus pem hav zoov tsis tau luag yom. Yog kawg los mas hu pem kev tshuam xwb, pem hav zoov los yog tias muaj dab npaum ntawd ces mus los yeej tsis tau luag hu li lawm. Yog li ces koj mus npaj rab riam los yog ib tug taws wb mam mus hu kiag pem kev pem. Saib tom koj los. Ntev, cas pab os ntev luaj li. Zoo nkaus tsis muaj cov loj ces qos liab nej yug yug ntev ntev ces os me me no xwb los laib os. Ho, laib mas. Ntev, pw twj ywm no, txhob maj tuag na. Wb mus hu tsuag tsuag thiab, yog koj zoo ces yog wb hu laib os. Yog tsis hnov zoo ces wb hu tsis laib na. Hu seb koj puas zoo. Tab sis koj zoo los koj txhob txeeb pab os. Tseem txeeb mas ntshe kuv xyov kuv puas hu lauj. Kav tsij hu los mas, neb mam li sib ntaus os kuv xwb, txawm li cas los koj pab lawm ces kuv yeej nyiam koj tshaj zog lawm los mas. Tseem muaj lub ntawd thiab. Tseem nyiam kuv zog xwb. Nyiam koj ntau mas. Lam hu mas, hu ua dog dig yog tsis los ces tsum. Kuv niam muaj lwm thib. Hu no xwb. No twb tsis yog kev tshuam ne qos liab. Tsis yog kev tshuam los twb yog txoj kev mus los ne. Hu kiag. Koj ua ntej kuv tsis tau txawj, koj qhia vib thi tso. Niam yeb. Hais kwv txhiaj no. Ntawm koj hais kwv txhiaj xwb ne, koj yuav tsum hu kiag li koj. Hmo no zoo hmo, tsis yog sav, hnub no zoo hnub ntev poob plig lawm los, mus poob plig pem hav thuv, hav poj ntxoog lawm los, hu ntev plig ntev los. Koj los hu cas nkaus hu tsis khwv, hu ib thib ntev thiaj kam los. Nim no ntev koj poob plig rau pem hav thuv lawm ces qos liab wb hu ces koj cia li sab tsees kab hlo los tsev os. Pem hav thuv tsis yog chaw pw tsis yog chaw, chaw ua si, tsis yog chaw ua si es ntev kom ua cas, tsis yog chaw ua si ces yog chaw pw. Tsis yog chaw pw. Koj hu tsis twg, hu tshiab. Wb hu xu siab rau koj hu koj, yog chaw pw. Tsis yog, yog, tsis yog, tsis yog chaw mob, tsis yog chaw, yog chaw poob plig, yog chaw mob, yog chaw, yog chaw mob pob. Tsis yog chaw pw, tsis yog chaw mob, koj tus plig cia li los lawm. Qos liab na, muab kuv. Kuv twb hu plig koj tseem luag dab tsi. Nim no pog nkawm yawg nkawm. Koj mus hais tsis koj, laig dab os. Ntev os, koj poob plig pem koj lawm ces koj cia li los xwb na. No xwb. Kom los ces los. Nws tsis los los kav liam nws. Vim nws los los nws txeeb koj ne. Khaws koj tus ntsuj plig mus tsev os. Khaws lawv ntsuj plig thiab os. Tus ntsuj plig twb poob no ces hu ces kuj khaws los ko. Khaws mas mus khaws pem hav zoov os. Pem dab. Koj tseem muab qas cem kuv tim thiab. Qos liab, ua tau ntawd kuv hais tau lus nchav zog lawm xwb, tam sim no kuv mam li hais lus mos rau koj los mas. Hlub no mas. Twb hlub mus mas. Ntev, wb twb mus hais koj tus plig los na. Yog nws tsis los los kav liam nws na. Hu tsuas hu paub hu li no xwb. Me os, koj puas nqa tau kuv tus ntsuj thiab tus plig los na? Kuv nqa tau los los mas, nyob ntawm lub pob zeb no lawm. Koj coj mus ces koj coj mus puag pw peb hnub peb hmo, yog tias pawv lawm ces nim no koj tsis zoo, yog tias tseem nyob koj thiaj li zoo nawb ntev. Muab los puas muab. Ntev, zoo kav liam na koj na. Mus ob wb mus ces wb mus sib yuav os. Kam tsis kam los kav liam, tam sim no koj twb ua tsis tau cas, mus ob wb mus sib yuav. Kuv thov txim, koj yog ib tug neeg muaj mob heev, yog hais tias kuv yuav tau koj ntshe wb yuav khwv tsis tau txaus rau wb noj. Wb mus. Yog peb hnub saum no koj zoo koj mam tuaj koom wb rooj plig os, mus mas. Txhob muab lub pob zeb ua pawv koj thiaj tsis tuag. Pog os, tsis kam. Pog, pog os, hnub no koj niam tso siab phem tias kuv mam li tuag mus ua koj tus me ab ua kom meem txom neb ob niam txiv ntawm neb kawg, nyob ntawm siab phem tias. Pog, zaum no wb mus ces wb sib yuav kiag xwb yom. Qos liab, ua li ntawd puas zoo mas? Zoo, koj pom ntev mob tsav zej ntev puag ntev dab los hem wb kom ntev ho pom wb yom. Ua li los mas qos liab. Cas quaj luaj ne. Koj niam, ua mis tsuag los. Koj niam, tsis tsuag me ab, tshaib tshaib mis os. Koj niam. Koj tseem kub os. Ua li mas koj txiv. Niam tus me ab, ua cas ntxim hlub tag npaum li. Ntxim hlub tiag tiag li os, niam muab mis rau niam tus me ab noj seb. Koj txiv, ua li cas koj yuav tsaug zog tag npaum koj na? Koj niam, nag hmo me ab quaj quaj, kuv tsis tau tsaug zog, kuv ib sab tag npaum no li os. Cas niam siv zog nkaus tag npaum lauj. Ua, koj txiv, ua cas wb niag me nyuam loj tag npaum no li na? Yog dag koj niam na. Twb mas koj txiv, koj saib seb. Ua, koj tsum ua tag koj txiv. Lub li ntev os. Ua, koj niam, ntev tiag tiag tau ib xyoos ntau no lawm, cas ho tseem nyob no? Koj txiv. Koj txiv, ua cas yuav quaj tag npaum no, yog ua cas na? Koj niam, koj pom qhov nws tiag tom kuv na? No rau kuv na, qhov twg koj me? Nws yog ntev tso khoj koj xwb. Koj txiv, nws yog ntev tas na, no yog tus me tub tab sis mas ntshe kuj tau mis ko taw ntawd tso ntshe yog xwb os. Tsis yog na. Kuv tsaug zog lawm koj hais kom ntev los pw ntawm koj pem. Koj txiv, ntev wb tuag tau ib xyoos ntau no na, koj tseem hais tsis koj tus no tsis yog wb tus me nyuam tiag mas. Koj niam, niag me nyuam no cas tsis li ua li, thiab quaj ntsov dhau tsis muaj nyiam tau ntsis zog. Tau ntsis neeg laus na. Cas quaj tag npaum, sim rov qab muab mis ntsaws kiag rau tom no. Cas quaj tsis paub ntsia li, niaj hmo so quav na lawv tsis tau zoo pw, pw. Ntxais tau ntxim ntxub luaj li. Me, tib tag. Cov tom quaj taug, koj tseem sib me me. Me, pab cem cem mus es. Tsis paub li na. Thaum ub na, ntev coj koj mus ntawd, koj muaj ntev tus me nyuam puas yog? Tsis zoo li ntev mus yog. Thaum kuv ua noob hlab 60 los mas. Ntev twb tuag tau ib xyoos ntau no. Txawm yog tau ib xyoos no es ntev twb tuag kiag lawm thiaj rov qab thawj los ua ntev cov xwb los mas. Koj yog ntev cov xwb na. Koj xav cas na, muab xa qhov tseg na. Me, cia phob npaum pem. Ntsej xav quaj niam tus me ab ib tsis coj mus pov tseg li. Cas yuav tsw qwj, ua mos ua tsiav ua li. Neeg laus laus lub txwv tshaj kuv thiab. Koj niam, Yog ntev kiag lawm, saib cov hauv txwv no yog ntev cov kiag caum caum ib yam rau thaum ntawd. Hauv txwv ntawd ne. No ntshe nyuam qhuav tuaj puas tas los xwb. Nyuam qhuav tuaj, tuaj sai mus koj, nyuag ntev los nraud los no. Yog koj tsis pom koj puag no es kuv nyuam qhuav puag kiag no. Kuv twb pw na. Ntev, ntev, cas tsis ua txuj tsaug zog na. Cas cov me nyuam xab mam no yuav txawv los. Yug kiag los mas tsis loj no, txiv no nroj xiab. No li koj tu xwb kuv pw os. Loj ces kuj tsis tau yug mov nkim ntau mas tsuas tau kom loj no yug ob peb txhab mov ntshe koj pog. Npab, koj cem kuv pog puas yog? Kav liam me ab, koj txiv cem los nws twb hlub koj kawg li os. Kuv xav mas muab niag me nyuam no coj pov tseg xwb, nws niaj hnub qhia ncauj rau kuv. Luag yug tau mob luag plab txhob coj mus pov tseg thiab, nws tseem mos liab nws lam ua ntawd xwb os, txhob xav ntau. Thiaj li cas na, txiv cov ntsuab tshaj kuv coj pov tseg xwb. Tsis coj, twb yug nkim mov ntau. Me, koj saib mas, tam sim nqa niag kab tus saud. Me nyob hauv plawv, cab tau. Noj mis txhaum tas li os. Koj txiv, mus noj mis tuaj, noj mis tuaj noj pais. Noj mis. Koj pais mas, yus yog niam na. Niam, tsis av ib pais. Koj mus xwb mas nws twb tsis kam kuv mus ne. Ib pais ib khi khi mis. Nyob niam tub no mas xov lauj, ntub tiag tiag li os. Ces tsis mus li tsuag tuaj, mus ua tsuag tsuag tuaj me tub nqhis na. Pob pem, pob pem. Ntub dhau los tseem ntau kuv thiab. Pob pem, pob pem, pob pem. Me, cov ob. Me, kuv me yoo au. Puas yog mas me tub? Me yoo au. Me yoo au. Ntsej muag ntawd mas nyuag ntev mas ua cuag li tus ntev tsis tau tuag, tuaj sib txeeb ntev ua ntawd, txeeb cov qhov tus ntawd na, pob tw los tsoo kiag kuv lub mob kawg, nqa tus dej rau kuv ua pab tsam thiab. Tawg ces tawg mas. Me tsis ab tsis tsuag. Koj txiv, koj ua dej xwb los? Tsis ab me, tsis qab li cas na. Cov no thiaj tseem mis no mog, cov no mas hau tsis muaj khe mis os. Me tsis ab, phau npwg, tsis ab, kuv noj ob lub me. Tsuag, koj noj koj niam lub xwb kuv mam rov qab mus ua tuaj. Koj txiv, tsam ib ntsis koj laj mus ua ces muab kuv lub rau noj xwb mas. Noj mis. Koj niam, koj lub tseem tseg rau kuv na. Yog koj tseem muab noj, muab koj nrauj kiag no ho. Mam mus ua tuaj. Plab hlo plab txawj. Tsuag na koj txiv na, yog koj tsis kam na. Dej no tseem paub li. Neeg laus tsis. Mis na, koj niam mus, pais, noj koj siav loj kiag mas. Twb tsis ab li, muab coj me mus lawm, tsis kam.